Sergio Pérez je vyliečený, party módy budú zakázané a Max Verstappen je údajne rýchlejší ako Mercedesy. Vítam všetkých fanúšikov motoršportu a F1 zvlášť. Je tu 6. súťažný víkend v priebehu 7 týždňov. Pohodlne sa usadte, pretože pred nami je dnes jubilejná 50. veľká cena Španielska. Welcome to a celebration of Formula One. We're underway for the 70th anniversary Grand Prix. Oh, how on earth was he not collected? Oh, Albon so close and off the road. Pull back. I was just sitting behind like a grandma. So basically, we're just going to fully send it. This is going to be so tight. Max Verstappen up into the lead. That's how I like it. How are the tyres? Pretty bad. The wheel-to-wheel now going through Stowe. Hamilton's got the inside line. Here come the two Mercedes. You are free to race, just need to keep it clean. Max Verstappen wins the 70th anniversary Grand Prix with a superb drive. What an amazing race. 70. výročie F1 sme oslávili naozaj parádnou veľkou cenou. Nielen o tom sa budeme rozprávať v dnešnom našom štúdiu. Vítam mojich kamarátov, priateľov, hostí a expertov Richarda Gondu, Tomáša Richtra a Pavla Fabriho. Ahoj, dobrý deň. Hezký deň. No, priatelia, my máme ešte jednu fantastickú správu. Počas tohto týždňa v turbulentnom období sa našej spoločnosti AMC Networks podarilo vyjednať nový trojročný kontrakt. Takže nielen F1 uvidíte na našich obrazovkách minimálne do konca sezóny 2023. Páni, mne keď pípla tá správa, tak ja som tak len stál a začal som tlieskať úplne nadšený. Ako ste reagovali vy? Tak ja som tleskal. Dvě myšlenky k tomu. Jednak biznis kolem televizních práv si myslím, že je hodně drsný, takže gratulace všem těm, kterým se v těchto těžkých podmínkách vůbec tu smlouvu podařilo vyjednat. A na straně druhé vždycky jsme se možná před mnoha lety smávali, že když pilot vyhrál velkou cenu, tak děkoval i třeba uklízečkám. A ono to skutečně tak je, protože ty přenosy Formule 1 nejsou jenom o tom, kdo tady stojí před televizními nebo sedí před televizními kamerami, ale hlavně o tom celém týmu v pozadí. A to si myslím, že je dobrá příležitost jim takhle poděkovat. No, určitě vznikne několik falošných profilů, ale tím se samozřejmě věnovat nebudeme. Nech si ľudia uľavia. My se venujeme ľuďom, kteří milují F1 minimálně tak, jako my. A to, co je podle mě fascinující na Sport 1 a Sport 2, je ta porcia prenosů počas súťažného víkendu okolo 14 hodin. Pavel Fabri, skúsený v F2, jako ty, si nadšený z této zprávy. Pro mě v podstatě to byla taková myšlenka F1, F2, F3 zůstávají doma. Takhle to tady samozřejmě vnímáme my a jsem moc rád, pokud se najde co nejvíc fanoušků, kteří to vnímají stejně. A jsem taky hrozně rád, že to není jenom F1, ale opravdu i ty juniorské kategorie, protože my dovedeme ukázat lidem ty mladé talenty, které za chvíli můžeme vidět ve Formuli 1 a pak to dáme ještě do vlastně komplexnějšího kontextu, kdo všechno se tam objeví a co vlastně v minulých letech absolvoval, proč je tak dobrý, proč tam je. A Richard, ako ty vnímáš celý ten priestor, ktorý je v jednotke venovaný, pretože podľa mňa to je absolútne unikátne. Ťaháme tu 6. sezónu a mňa čo fascinuje, máme nových fanúšikov, máme ženy začali znovu pozerať F1. 40%. Fantastické čísla a k tomu pravidelne každý víkend ma tagujú ľudia v Číne, Manchestri, Rotterdame, nejakým spôsobom nás sleduje. Ja som z toho úplne nadšený. Aj teba predpokladám, už zdravia na ulici. Takisto, no veľmi sa z toho teším, že to v podstate rastie. Ja myslím, že aj celá tá úroveň a tá, povedzme, tvrdá práca, povedzme hlavne aj vás dvoch, čo sa týka tej prípravy tohto celého a takisto my sa tomu, povedzme ako hostia, ako experti, snažíme dodať možno ešte taký ten viac insiderský pohľad alebo z môjho pohľadu konkrétne taký ten jazdecký zo skúseností. A teším sa naozaj, že to napreduje, myslím, že to je vidieť a takisto sa teším, že tá komunita, ktorá tu vznikla, sa tak nejako naozaj združila a ťaha za jeden povraz. Tak, brucha sú pomastené a veľmi tomu prispela aj minulotýžňová veľká cena s najprapodivnejším názvom 70. výročia F1. Páni, to bola naozaj skvelá reklama opäť na F1. Důkaz toho, že je potřeba to nikdy nevzdávat. A ano,
jasně, Mercedes pořád vyhrává kvalifikace a téměř všechny velké ceny, ale co mě na tomhle tom fascinuje, s jakou rychlostí jednak jde Red Bull výkonnostně nahoru. Jak sympaticky součástí jeho DNA je riskovat a hlavně Max Verstappen, jaký má neuvěřitelný cit k současné generaci pneumatik. Podle mě je na tom Max Verstappen co do analytiky, chování pneumatik lépe než všechna ta data a komputery, které mají týmy k dispozici, naprosto famózní. No, ja som bol úprimne prekvapený a som presvedčený o tom, že aj množstvo fanúšikov, sedeli sme tu takto pred týždňom, bude to brnkačka, Mercedesy naložia väčšine celé jedno kolo, realita bola úplne iná. V čom bolo to tajomstvo Maxa Verstappena, ktorý bol jednak totálne precízny, mal skvelú stratégiu, ale zároveň bol úžasne uvoľnený. On tam špásoval, že ja tu nebudem jazdiť ako babka, nezabudnite sa hydratovať a tak ďalej a tak ďalej. Toto bol naozaj opäť pilot s majstrovskými ambíciami. To bol hodne dospelý výkon. Vlastne Verstappenovi sa podařilo vykoupat Mercedes na jejich největší silné stránce. Oni dokáží přimět ty gumy fungovat strašně rychle, což na Silverstone, kde bylo horko, je to rychlá trať, byly tam ještě měkčí gumy než o týden předtím, takže oni ty gumy zase rychle odpálili a Max Verstappen je přesně ten jezdec, který nejenom, že dostane od stratega pokyn zajďme tehdy a tehdy, ale on má ještě v tom, a teď si vemte, jak Silverstone je náročný a rychlý, on v tom všem dokáže ještě přemýšlet sám nad taktikou a dokonce se dohadovat s týmem, říct, oni mu třeba řekli, Maxi, zvolni, potřebuje šetřit gumy. On řekl, ne, já tady přece nepojedu jako babička, já, tohle je moje jediná šance se jich držet. A tohle je ta kapacita navíc, kterou mají ti nejlepší závodníci, ještě diskutovat o té strategii, držet to v hlavě a opravdu spolu vymýšlet s týmem přímo na tom místě tu strategii a porazit toho soupeře. Právě se pozráme na obrázky. Jeden z klíčových momentů, kdy v Red Bulle celkom ideálne nezvládli ten pit stop, ale Max Verstappen to zvládol v priamom súboji na trati, keď predbehol Valtteriho Bottasa a dostal sa naspäť na čelnú pozíciu. Uvidíme aj taký krásny 360 stupňový záber, ale ja sa chcem Richarda Gondu opýtať otázku. Skúsme trošku si zasnívať a predstavme si situáciu, že by Max Verstappen sedel napríklad v rovnakom monoposte ako taký Lewis Hamilton. Ako by to podľa teba dopadlo? Zavrime si teda oči a poďme skúsiť snívať. Toto porovnanie je vždycky niekde tak visí vo vzduchu, ako by tí asi naozaj boli na porovnaní, keby majú naozaj rovnaké auto. A na druhú stranu nikdy sa to také reálne porovnanie nebude dať urobiť, lebo každý jazdec má inú preferenciu v štýle jazdy. Niekto môže mať radšej lepšie fungujúci predok, niekto zadok, niekto možno vie lepšie fungovať s nižším prítlakom, niekto zase s väčším prítlakom. Takže naozaj prakticky je nemožné dosiahnuť takéto naozaj porovnanie, kto je z nich určite najlepší a potom zase do toho zasiahnu podmienky, rôzne stratégie a tak ďalej. A úprimne nemyslím si, že by tam bol nejaký markantný rozdiel medzi Lewisom Hamiltonom a Maxom Verstappenom a opäť by to bolo iba na rozhodnutí týmu, koho nejakým spôsobom uprednostniť a či budeme sa na to pozerať ako tým, ktorý ideme vždycky ako tank, ideme ďalej a zbierame čo najviac bodov a budeme nepremožiteľní, tak ako sú dnes na tom. A tankisti z Mercedesu boli opäť naozaj zberateľmi bodov, ale Lewis Hamilton skončil pred Valtterim Bottasom a bol to fínsky pretekár, ktorý si trošku zašumral po pretekoch a natíska sa preto otázka, či náhodou nebol znevýhodnený tou stratégiou. No, z povahy vieci byl. Protože Mercedes si nebyl úplně jistý, jak to s pneumatikami Valtteriho Bottase je. A tím, že on byl ve vedení závodu, tak stavil jako první. Zastavil, odevzdal pneumatiky, mechanici se na ně podívali a řekli, je, tady nám z těch pneumatik ještě něco zbývá. Luisi, můžeš úplně v pohodičce vydržet o pár kol déle, což jej vyneslo na pozici před Valtteriho Bottase. Jak moc? Je to schválně nebo ne? Upřímně řečeno, do těle těch vod já se jako nehodlám pouštět. Zkusme ještě naťuknout aj zvyšok startového pola, protože byly tam další skvělé výkony, které možno trošku tak zanikly, ale zoberme si to, že v cíli Charles Leclerc na čtvrtej pozici byl iba 10 sekund za Valtterim Bottasom na jednom pitstope, podobně Daniel Kviat, Esteban Ocon, to jsou určitě jazdci, na kterých treba opět upriamiť pozornost. Právě třeba Charles Leclerc a ještě o to víc, když ho porovnáme s aktuálními výkony týmového kolegy 14 mistra světa Sebastiana Vettela. To byl skvěle odjetý závod, i když takový vlastně osamocený, moc si ho nikdo nevšímal, ale přesně před tím závodem by možná asi nikdo nevsadil na to, že se vůbec ten závod dá odjet na jednu zastávkovou strategii. Leclercovi se to podařilo, ještě k tomu v úžasném tempu, s autem, které není letos úplně v nejlepší kondici, takže on odjel opravdu velmi dospělý závod a stále Charles Leclerc dokazuje, že dokáže být vždycky tam někde nahoře a když dá i trošku to štěstíčko, tak i
na pódiu. Páni, ako to vlastne je? Stačí nám na lepšiu show iba mekšie pneumatiky dodať? Lebo snažia sa meniť pravidlá, znižovať prítlak, predné krídla, aerodynamika a kadejaké rôzne záležitosti. A pritom len prišla zmena a z týždňa na týždeň sme mali diametrálne odlišnú veľkú cenu. Presne tak. Niekedy možno v tom celom úskali naozaj veľmi jednoduchá zmena. Možno jednoduché pravidlo, ktoré by sa mohlo nejako dať do platnosti. Začalo sa skloňovať aj téma toho, že by museli byť povinné dva pitstopy napríklad. A opäť by to prinútilo jazdcov možno práve nešetriť. Možno by to bolo menej pestré celé tie preteky, ale potom, keď prídeme práve na trať, ako tu v Barcelone, ktorá nás čaká, že sa v podstate nedá predbiehať a je to veľmi náročné na pneumatiky, tak koniec koncov to nie je tá najsprávnejšia kombinácia na zaujímavé preteky. Čo bude ale nasledovať v ďalších veľkých cenách? Môžeme v zákulisí opäť očakávať ešte tvrdší lobbying? Alebo je Pirelli imunné voči týmto tlakom? Ja si myslím, že je to hodne kontroverzní situácia v tom smyslu, že kdybychom skutečne pokračovali v nasazování měkčích pneumatik, tak týmy si nakonec zvyknou, vrátíme se k tomu, co jsme tady měli, tedy že oni budou během závodu šetřit. To kouzlo závodu z minulého víkendu spočívá v tom, že my jsme přechodem na měkčí sadu pneumatik úplně jako rozhodili myšlení týmů, které jsou vlastně ve výsledku hodně konzervativní, ale stačilo by 2-3 závody s podobně měkčími pneumatikami a už by to bylo zase procesí potom. Možno to nie je všetko iba o tej mekosti, tvrdosti. Chlapci z Mercedesu sa napríklad sťažovali na natlakovanie gum. Ako je to v tomto merítku, pretože oproti minulosti sú to takisto obrovské zmeny? Zkrátka s růstem teploty ten tlak narůstá, zdá se, z nějakého důvodu Red Bullu, nebo to auto Red Bullu dokázalo za stejných podmínek ty pneumatiky udržet v lepším stavu. Možná právě Mercedes doplácí na to, že jeho auto má opravdu obrovský přítlak, ale když si vezmeme ta pravidla, která bychom třeba chtěli mít, abychom zlepšili podívanou ve Formule 1, ono se to velmi často právě obrací zpět vůči Formule 1, protože recept na vítězství v každém závodě je v podstatě jiný a občas se objeví nějaký ten jeden parametr, kde si řekneme, aha, měkčí gumy, tak to je ten recept, tak něco uděláme, tu změnu a ono se ukáže, že to třeba fungovalo v té jedné rovnici, v tom jednom závodě, ale ve zbytku zase to způsobí méně atraktivní závody. Je to prostě strašně komplexní, složité a nedá se nikdy ukázat na jednu věc, tu vyřešit a už máme atraktivní Formule 1 navždy. Richard Gonda má osobnou zkušenost s Pirelli pneumatikami, keď si jazdil v GP3. A zhodou okolností aj my často si ten jazyk trošku si ťukneme do talianského dodávateľa pneumatik, ale dva víkendy po sebe to jednoznačne nebola v žiadnom prípade ich chyba, ani tie výbuchy, ale aké sú tie samotné Pirelky oproti iným značkám? Je to naozaj veľmi veľký rozdiel a keď sa práve vrátime ku tým sériám Formula 2, Formula 3, s ktorými som mal možnosť minimálne testovať alebo pár pretekov odísť, tak naozaj veľmi veľký rozdiel toho nie iba ako sa chovať k tej pneumatike z toho race distance alebo z toho dlhodobého hľadiska, ako sa opotrebúva, ale aj z toho povedzme rýchleho kola, lebo naozaj sedíte v tom a máte úplne iný pocit z toho, keď zahnete, máte úplne inú odozvu a pochopiť to je naozaj veľmi, veľmi ťažké. Ako povedal Tomáš na začiatku hľadom Maxa Verstappena, tak sa zdá, že ten má momentálne preto naozaj veľmi, veľmi dobrý cit v spoločnosti alebo v súvislosti s jeho monopostom a s Red Bullom, ale je to veľmi, veľmi dôležité, lebo koniec koncov iba pneumatika je to, čo preniesie celý ten výkon na trať. Toho, čo dokáže aerodynamika, výkon a brzdy. Mm-hmm. Veľká cena 70. výročia Formuly 1 priniesla ešte jeden tak trošku kontroverzný moment, ale ten až po našom prvom pitstope. Oslava 70. výročia F1 na okruhu Silverstone priniesla skvelé motoršportové divadlo, ale pre mnohých aj jeden mimoriadne iritujúci moment. Poďme sa na to pozrieť. Lewis Hamilton pri ceste na svoj druhý pitstop takto flekoval v poslednej možnej chvíli, čo mnohým indikovalo možné porušenie povolenej rýchlosti. Ale napokon sa tak nestalo a žiaden trest neprišiel. A teraz ten dôvod pobúrenia. Na internete sa objavilo video z oficiálneho kanálu F1 Pro, ktoré ukazovalo aj grafiku rýchlosti. Len doplním, že v pit lane v Silverstone bola povolená 80. O chvíľočku si pozrieme aj to druhé video. Páni, tak kde je pravda? Tak na
v prvom rade na tú grafiku televíznu netreba až tak úplne spoliehať, pretože tam je určite nejaké opozdenie. My sme si to preberali trošku aj počas tréningov. Teraz to vidíme a veľakrát to vidíte práve aj počas kvalifikácie, keď si sledujete alebo pozeráte letky na volante, ako preraďujú a počúvate, kedy naozaj príde ten zvuk, tak tam niekedy je naozaj až sekundu a pol ten rozdiel. A niekedy je to relatívne tesne, ale aj tak tá pol sekunda niečo spraví. Čiže toto určite nie je faktor, podľa ktorého by sme sa mali držať a podľa ktorého by mal prísť nejaký rozsudok, ale faktor je v podstate exaktný. Tá rýchlosť do boxov sa meria akousi slučkou, ktorá má povedzme meter, ak sa nemýlim. A z ňou sa vlastne v rámci toho, za aký čas prejde auto tú vzdialenosť, tak sa prirodzene nejaká priemerná rýchlosť toho vypočíta. A je to naozaj krátky úsek a treba dodať, že tu v Silverstone je to na rovine. Takže tam v podstate nie je žiadny priestor na to, aby to vyhodnotilo niečo zlé, alebo bolo by tam nejaká šedá zóna niečoho. Čiže jednoducho, Hamilton tam prišiel, im počítače vyhodnotili, že je OK, nemá prečo dostať trest, tak je to tak. Mal, treba povedať, obrovské šťastie. Koniec koncov ale trošku tým stratil, lebo keď som si porovnával sektory, tak tam nehal nejakú pol sekundu tým, že spomalil veľmi a potom ešte musel zrýchliť naspäť na tú 80. Já si myslím, že ve světě Formule 1 a platí to mnoho let. Pro posuzování situací jsou nejvíce zavádějící různé screenshoty a print screeny, ať je to při posuzování nehod nebo nějakých takových podobných incidentů, plus skutečně ta televizní grafika není úplně na milisekundy v reálném čase. Ale jednoduše řečeno, Lewis Hamilton to zvládl v rámci principu toho, jak se měří rychlost na vjezdu do boxové uličky, nehledě na to, že on k té 80 se nešel ze zhora, jako když letadlo přistává, ale zabořil se tam, pak zabrzdil hodně hluboko a potom je vidět, že se vrátil zpátky na to. Počkej, podle grafiky mal nulu. Takže podle grafiky zastavil, jo, to je podobně jako když ulejíš start, zastavíš a restartuješ znova svou velkou cenu, takže ti to projde zkrátka a dobře, Lewis Hamilton v tomhle případě neporušil žádné pravidlo. Páni, za nami pravděpodobně tretina sezóny, takže můžeme už začat trošku bilancovat a pozrieme se na priebežné hodnotenie obok šampionátov. Medzi jednotlivcami vedie Lewis Hamilton o 30 bodov pred Maxom Verstappenom a o 34 bodov pred svojím tímovým kolegom Valtterim Bottasom. Mnohí tvrdia, že o titule je už rozhodnuté. Na druhej strane zoberme si len skutočnosť, že Verstappen a Bottas už majú na svojom konte jedno vypadnutie. Zatiaľ, čo Lewis Hamilton nie. Já si myslím, že v současné době v momentě, kdy Hamilton vyhraje dva závody po sobě, tak už se vždycky povídá o tom, že má titul v kapse, ale přesně jak říkáš, tam je spousta dalších okolností a třeba zpětně Max Verstappen vyhrál teď na Silverstoneu, ale teoreticky klidně mohl letos vyhrát už třikrát. Vlastně vůbec nevíme, jak by ta jeho alternativní strategie vyšla v Rakousku, kde odstoupil. Taky měl nabito, měl tvrdší gumy na startu závodu, dobře cel kvalifikaci, ale už se nikdy nedozvíme, jestli by to na Mercedesi stačilo nebo ne. A vlastně ten první závod na Silverstoneu, tam taky je pořád ta diskutabilní zastávka těsně před koncem. Vyšlo by to Verstappenovi s pneumatikami a nakonec by tedy pokořil Lewise Hamiltona, nebo by taky třeba přišel nějaký defekt. Tam se klidně mohla stát spousty věcí, jinak podobně u Bottase. Prostě ty defekty přišly dvě kola po sobě od jemu a Hamiltonovi. Bottas měl tu smůlu, že byl prostě na špatné straně, zatímco Lewis Hamilton dokázal s tím dojet a vlastně nestratil žádnou pozici, žádné body a z těch 34 bodů rozdílu mezi nimi tohle je 25. Uh-huh. Každý tým vlastně ponúka taký osobitý mikropríbeh, ale asi väčšina očí sleduje to, čo sa deje vo Ferrari. 55 bodov, ale vyzerá to tam, ako keby jazdil za Scuderiu iba jeden jazdec, Leclerc pozbieral 45. Vettela evidujeme až na 13. mieste v hodnotení jazdcov. Čo sa so Sebastianom Vettelom deje a hlavne, čo to má znamenať ten vzťah s Ferrari, pretože to vyzerá na vysoko toxický prúser. Je to naozaj nepochopiteľné, keď sa trošku vrátim ešte k tým bodom, tak je až neuveriteľné, že v podstate Ferrari je v tej tabulke tam, kde je, lebo v podstate vždy dojazdí iba Leclerc, ale v podstate potom to pole už je, povedzme, zase tá trošku iná liga, napriek tomu, že Ferrari sa tým jedno kolovým rýchlym tempom naozaj trápi, ale v pretekoch ako tak z toho vždy dokáže aspoň Leclerc niečo vyťahnuť. Asi najjednoduchšie, ako sa to dá zhrnúť momentálne, tak je Binotto a Ferrari sa začalo vyjadrovať, že u nás v týme je atmosféra OK a všetko je v poriadku. Na čo Sebastian Vettel neodpovedá. Takže toto asi je tak nejako najvšehovrabné. Na druhej strane, OK, stále prichádzajú aj Vettelové chyby, štartuje hlboko spola, ale vysielačka po Silverstone.
ticho z Vettelovej strany. Vo včerajšej kvalifikácii Vettel nepovedal ani slovo. V kuloároch sa špekuluje, čo keby Vettela vyhodili alebo vymenili trebár s Kimim Raikkonenom. Čo je na tom podľa teba pravdy? V prvé řadě já jsem také úplně skoro až šokován tím, jak moc toxickou atmosféru Ferrari a Sebastian Vettel k sobě připouštějí. Víš, ona včerejší kvalifikace, když jsem se dozvěděl, že skutečně Sebastian Vettel na adresu týmu během jedných z nejdůležitějších fází víkendu neprohodí jediné slovo, tak za a já se zlobím na Ferrari, že teď skutečně, jak to říct, ono snad ani neexistuje slušné slovo, jak to říct, tak s ním prostě zametají. Opravdu zametají a je to teda jako nehodné týmu Formule 1 a tím spíš Ferrari. Na straně druhé, upřímně řečeno, mně přijde, jako kdyby Sebastian Vettel tuhletu atmosféru živil. Hele, pojďme se nějak rozloučit, dejte mi nějaký ten milionek, konec konců s Kimim Raikkonenem se to v minulosti stalo a přijde mi, jako kdyby Sebastian Vettel chtěl donutit tým, aby on sám rozvázal tu spolupráci. Protože když odejde Sebastian Vettel sám, nic z toho nebude mít. Když to udělá tým, tak si přijde k nějakým penězům. Plus, abych nezůstal dlužen odpověď, by no to se nechal slyšet, ne, my Sebastiana Vettela potřebujeme. A já si jim na straně druhé až tak úplně nedivím, protože oni nemají nějakou plnohodnotnou náhradu. Neumím si představit, že by se Kimi Raikkonen třeba po třetí vrátil do Ferrari na straně druhé, i když Binotto říká, my Sebastiana Vettela potřebujeme, tak potřebuje toho starého, dobrého Sebastiana Vettela, ale tohoto toxického Sebastiana Vettela rozhodně Ferrari dneska nepotřebuje. Ferrari zároveň svojimi výkony spadl do středu pola, kde se bije s Racing Pointom, s Renaultom, s McLarenom. Ako by sme zhodnotili tieto týmy, pretože McLaren sa zrazu namlsal hneď v prvom podujatí Norrisovým pódium. Renault viac púta pozornosť tými protestami. Na trati to nie je nič svetoborné. Čo môžeme ešte očakávať od tejto štvoričky? Já osobně očekávám konečně to pódium Racing Pointu, protože i ten, jak to tady často zmiňujeme v legraci, růžový Mercedes, tak přišel do té sezóny s obrovskou ambicí. Přece i když vlastně se zrušil závod v Austrálii, tak Racing Point byl jedním z těch, kdo křičel, ne, my jsme závodit chtěli, my jsme chtěli vidět, jak to auto je dobré. Ale zatím strašně zůstává za očekáváním. Renault vypadá, že se celkem rozjíždí a že možná ten začátek sezóny byl trošku slabší, ale ten vůz nefunguje vůbec špatně. McLaren má skvělou sérii, vlastně dokázal Lando Norris se už dostat na stupně vítězů a přesně, jak si říkal, najednou z tohoto důvodu se i z Ferrari, zejména Ferrari Sebastiana Vettela, stává vůz ze středu pole, což je strašně zvláštní vůbec říkat. Povenujme sa ešte Akadémii Red Bullu a natiska sa mi na jazyk vlastne taká otázka. Je Max Verstappen tak vysoko nad všetkými ostatnými pilotmi, to znamená Albon, Gasly a Kviat? Určite je skúsenejší voči svojim posledným tímovým kolegom, lebo má vo Formule 1 toho odjazdené viac kilometrov a v neposlednom rade aj oveľa viac incidentov a kolízií, havárií. Takže keď ho porovnáme s Pierrom Gaslym, tak určite Pierre bol hodený v podstate do vody, do veľkej vody, do veľkého tímu a musel nejakým spôsobom sa naučiť zvládať ten tlak a pochopiť nové auto, mať vedľa seba naozaj silnú konkurenciu v tíme, lebo prvé vždycky, čo chcete v motošporte poraziť, tak je váš tímový kolega. A Alex Albon, dá sa povedať to isté, možno ešte s menšími skúsenostiami z Formule 1 oproti Pierrem Gaslym. Takže nemajú to z ich strany vôbec jednoduché. Na druhú stranu, nemyslím si, že reálne vo Formule 1 je medzi jazdcami taký veľký rozdiel, ako možno to ukážu práve tieto extrémy v Red Bulle alebo napríklad vo Ferrari. Ja si úprimne myslím, že tam sú medzi tými jazdeckými výkonami rozdiely možno 0,2 maximálne, medzi naozaj prvým a posledným. A potom je to naozaj o tej podpore týmu, o tom, ako dokážete s inžinierom pracovať počas toho víkendu, na tom zlepšovať sa a hlavne nezapadnúť do takého toho víru, toho negativizmu, čo sa stalo Pierrovi Gaslymu. A teraz sa tu začína deť aj Alexovi Albonovi a už nepočujeme ani také tie vyjadrenia, že OK, zlepšuje sa to, je to na dobré, aj keď pozícia alebo tá strata je nejaká, že bol nejako pozitívne naladený. Ale už naozaj už je to také dosť ubité a vôbec zhľadanie nejakých výhovoriek, prečo je tam. A ja ešte doplním a asi by som si to veľmi prial spolu s mnohými fanúšikmi. Daniel Ricciardo uzavrel stávku so Cyrilom Abitebulom, šéfom Renaultu. Pokiaľ austrálsky Honey Badger získa pódium, tak šéf Renaultu si musí dať nejaké tetovanie podľa dizajnu Daniela Ricciarda. To by mohlo byť inak veľmi vtipné, že? Škoda radostníci sveta. A poďme sa venovať téme, ktorá je po tomto víkende mimoriadne blízka Paulovi Fabrimu a to je plánovaný zákaz party módov. Ty ho máš zapnutý, vypnutý už? Ty si vypnul party mód dneska kránu? Jsem vypnul party mód dneska kránu.
Party mody, no samozřejmě známe tu situaci z kvalifikace, kdy nějak probíhají volné tréninky, přijde kvalifikace, zejména druhá, třetí část a najednou Mercedes strašně moc rychlý. Zvolí agresivní mod svého motoru a tím pádem najednou rozseká konkurenci obrovskými rozdíly. Tomu by se možná chtěla Formule 1 pokusit udělat přítrž už od velké ceny Belgie. Každopádně otázkou je, jestli to je opravdu krok, který může něčemu pomoct, protože ono to tak na první dobrou zní. Na stranu druhou Mercedes má nejvýkonnější motor, taky se spolehlivostí na tom velmi dobře. To znamená, že možná se klidně může stát to, že pokud bude muset tým jet ve stejném modu kvalifikaci a potom i závod, tak tu laťku si Mercedes může nastavit tak vysoko oproti ostatním výrobcům pohonných jednotek, že pak stejně v kvalifikaci bude mít převahu a v závodě jak by smet a naopak na to doplatí ty motoráři Ferrari, Honda, Renault. No a tie motorové party mody, krásne ich vidieť v tej tretej formulovej lige v prípade Williamsu, týmu Haas, Alfa Romeo, ktorí špeciálne v kvalifikácii predvádzajú trošku iné výkony, ale ja som opäť fascinovaný scénou Formuly 1, ktorá podobne ako máme v politickom svete, je schopná vždy prekryť jednu tému druhou témou. Celé týždne sa rozprávalo o legálnosti Racing Pointov a hľa, čistá jasná, po 7 rokoch niekomu napadlo, že urobíme technickú direktívu a zakážeme tieto kvalifikačné módy. Aké sú vôbec reakcie tímov? Ja teď, chlapi, budu strašne chytré, jo? No poď, dávaj. Konečne. Ja si... Sme čakali, 7 rokov čakali. Mne prekvapuje, že s tím FIA nepřišla dřív. No? Všimněte si, před pár týdny Helmut Marko, poradce Red Bullu, říká, hele, za do Bernieho Ecclestonea, kdyby některý tým dominoval tak dlouho jako Mercedes dneska, tak už by něco vymysleli. A v minulosti to tak skutečně bylo. Zakázali různá řešení, pohyblivé tlumiče na Renaultu a mohli bychom tady asi předvést škálu takových případů. Mně to nepřijde úplně hloupé v tom smyslu, že je to stejné, jako když před 18 lety Max Mosl zakázal speciální kvalifikační motory, které vydržely 50 km. Dneska ten problém je úplně stejný, jenom se přenáší do oblasti softwaru. Reakce jsou takové, že ano, nějakou asi výhodu to lehce otupí, ale asi bych možná si dovolil požičat slova Lewise Hamiltona, který říká, vím, o co vám jde, ale z prvního místa nás nesundáte. No uvidíme, mudrejší samozřejmě budeme až o 2 týdny v Belgicku, kedy by se to malo oficiálně schválit. V celej histórii F1 sa v Španielsku jazdilo na 4 rôznych okruhoch, ale najviac na trati Kataluňa pri Barcelone, kde je dnes na programe okrúhla 30. veľká cena. Tak vamos! Welcome to Spain. This is history in the making. Hamilton's onto the grass. What a start to this Grand Prix. Can they make contact? Vraciame sa na trať, kde všetky týmy testovali počas zimnej prestávky a premiérovo sa bude jazdiť počas horúceho leta, čo zo sebou prináša samozrejme viaceré nástrahy. To, čo je pozitívne, je návrat Sergia Pereza do pedoku a zároveň do kokpitu Racing Pointu. Po 2 týždňoch potom, čo bol pozitívne testovaný na COVID-19, je Čeko späť. Jednoduchá otázka, čo nás naučil jeho prípad? To je hodně, si myslím, složité téma, protože mě upřímně řečeno v dobrém slova smyslu fascinuje, jak perfekcionistická je Formule 1 v různých hygienických a zdravotních opatřeních tak, aby neohrozila lidi a hlavně tím pádem neohrozila sport a tím pádem neohrozila naše přenosy. V tomhle je Formule 1 naprosto precizní a hlavně transparentní. Sergio Pérez a piloti mají různou řadu doporučení, jak se chovat a jednat mezi velkými cenami. A upřímně řečeno, v tomto směru Sergio Pérez k nám není úplně upřímný, protože on říká, dodržoval jsem všechno, mám soukromého kuchaře, večeřel jsem doma, ale doba internetu je bohužel hodně nekompromisní a existují důkazy o tom, že Sergio Pérez chodil do restaurace v Mexiku, fotil se s fanoušky, byl v Itálii a tak dále. To znamená, Sergio Pérez šel hodně naproti tomu, aby něco takového chytil a ačkoliv je samozřejmě dobře, že je zpátky ve Formule 1, protože to je jeho tým a je to jeho auto, ale upřímně řečeno šel tomu naproti a Sergio Pérez
dostal takový trošku trest, si myslím. Poďme na to z opačného konca. Na dvoch podujatiach ho zaskočil ako náhradník Nico Hülkenberg, aj keď reálne teda štartoval iba v jednej veľkej cene. Tu už sa pozeráme, ako si momentálne tento víkend užíva Nico Hülkenberg, ktorý je na Majorke so svojimi kamarátmi, ale teda do Barcelony. Je to len kúsok, keby náhodou ho potrebovali ve Ferrari. Áno, napríklad vo Ferrari, ale vidíme, že nafukovačka je život, tomu sa musíš venovať naplno. Ako by sme zhodnotili Nikove výkony, no špeciálne v tej druhej veľkej cene? Odviedol skvelú prácu a ono akože sa takéto pozitívum nesie celým pedokom a nikto na ňu nemôže povedať nič zlé, neurobil žiadnu chybu. V podstate to, na čo bol povolaný, tak to splnil. V podstate každý jeden ten bod, snažil sa získať čo najviac bodov, získal tretie miesto v kvalifikácii. Takže skôr, čo je také najobdivuhodnejšie, ako rýchlo sa dokázal adaptovať na to auto, napriek tomu, že nebol fyzicky, sa tak nejako úplne neudržoval, nepripravoval na to, že nastúpi do F1, čo samozrejme krk a tie G-čka, čo vás bolí najviac, a nie je to jednoduché, práca s volantom, pochopenie toho tímu trošku na novo, toho auta hlavne, aj keď to auto je dobré, a možno to je práve tá odpoveď toho, že na dobré sa nezvyká ťažko, alebo sa dá zvyknúť ľahko. Čo sa týka Sergio Pereza a Nika Hülkenberga, bývalých tímových kolegov, dal by si medzi nich možno rovná sa, alebo ten Perez je tam naozaj doma a je to pozitívna správa aj pre Racing Point? Perez je opravdu hodně oblíbený v tom týmu, navíc on ho de facto i zachránil před několika lety, když ten tým se blížil dost na pokraj krachu. V každém případě, ano, tak v tom týmu určitě je oblíbený, to znamená i, dejme tomu, v těch jednáních a řekněme diskuzích a spekulacích o tom, jestli náhodou nebude nahrazen Sebastianem Vettelem, tak si dovedu představit, že čistě ze strany toho závodního týmu má obrovskou podporu. Nico Hülkenberg ukázal dvě zásadní věci. Je nesmírně rychlý a nesmírně rychle adaptabilní, což by mohlo být samozřejmě skvělé pro jiné týmy, které by o něm mohly chtít uvažovat pro příští rok. A možná by se tady hodila jedna drobná spekulace, když už jsme tady zmiňovali to, že Red Bull má tak trošku problémy se svým juniorským programem a možná nemá po kom sáhnout. Co třeba? Je to sice nesystémový krok pro Red Bull, nesahat do vlastního týmu, ale Nico Hülkenberg? Nechajme sa prekvapiť. Dajme teraz priestor Sergiovi Perezovi, ktorý pred dvomi týždňami bol ako zmoknuté kura, ale do pedoku sa vrátil s obrovským sebavedomím a svojim neprajníkom odkázal aj toto. I'm very happy to be back. You know, I miss it so much. Jsem vážně šťastný, že jsem zpět. Hodně se mi stýskalo. Poslední dva týdny byly pro mě a moji rodinu opravdu těžké. Naštěstí se u mě projevily jen mírné symptomy a to mě potěšilo, protože tenhle virus zabíjí lidi. Já z toho vyšel šťastně. So I was very happy in that regard. V novinách se ptalo o tom, že si svoji cestu do Mexika po první sérii závodů, kromě návštěvy matky, využil také k jednání se sponzory. Bylo to pravdivé tvrzení? Ne. Já jsem profesionál, takhle to nebylo. Cestoval jsem na dva dny do Mexika, abych viděl moji maminku a dodržoval jsem veškerá opatření. Na všechno jsem dával pozor, choval jsem se podle nařízení. Strávil jsem tam dva dny a poté jsem se vrátil do Evropy. To ale není lehké číst všechny ty články v médiích. Byl jsem v karanténě a vše jsem zaznamenal. Všiml jsem si, jak někdo tvrdil, že jsem si dělal selfie s mnoha lidmi. Dočetl jsem se, že jsem si vymyslel příběh o mamince a mnoho dalších nesmyslů bez respektu. Někteří lidé ve Formuli 1 si myslí, že vůči viru jsme imunní. To ale vážně není pravda. Naopak jsme zranitelní. Musíme si dávat pozor. V porovnání s ostatními v pedoku jsem neudělal nic jinak. Dodržoval jsem opatření, i tak se mi to ale stalo. Stejně se to mohlo stát i jednomu z mých kamarádů v jiném týmu. Když jsem byl v karanténě, tak mi lidé volali a říkali, hele, i já můžu být pozitivní. Prostě se to může stát každému. Když by se někdo zítra nakazil, tak by pro změnu vznikaly příběhy o něm.
instead of being worrying about their health. It was very difficult to digest, you know. Bylo to hodně těžké přijmout, bylo to tvrdé, ale nakonec jsem doufal v to, aby moje rodina, všichni v mém pokolí a i já byli zdraví. Formule 1 je potom na druhé koleji. Doufám, že po návratu do auta získám zpět všechny ztracené body v posledních dvou závodech. I hope I jump in the car and I can get back all those points that I lost in the last races. Hádám, že mechanici museli vracet pedály na původní pozici, protože Niko je o něco vyšší než ty. Jo, Niko je delší než já. Snad jsem příliš neklesl na ceně. Tak, pravdu sa už asi celkom nedozvieme. Poďme ďalej, poďme na súťažný víkend na okruhu Kataluňa pri Barcelone, pretože v treťom voľnom tréningu sa udiala takáto zvláštna nehoda medzi Magnussenom a Estebanom Okonom. Richard Gonda, prosím ťa, popíš nám to, kto bol vlastne na vine, čo sa tam stalo? Na vine v podstate nebol nikto, ale ten, ktorý nejakým spôsobom asi spôsobil túto veľmi nešťastnú zhodu okolností, tak bol Kevin Magnussen, ktorý, dá sa povedať, zrazu spomalil, ale má na to právo, hej, akože on tam nespravil nič nelegálne, proste prešiel prvý sektor, povedal si, OK, toto kolo ešte idem vypustiť, lebo mi nevyšli prvé zákruty. A do toho sa obidvaja v ten daný moment, obidvaja jazdci pozerali do spätného zrkadla, lebo prichádzal vzadu Kimi Räikkönen, ako môžeme teraz vidieť, a chceli sa uhnúť. A zrazu, keď sa okom pozrel pred seba, tak tam proste videl veľmi blízko zadné krídlo Kevina Magnussena, tak ako takto strhol, aby nezobral so sebou a jeho. Nakoniec to všetko dobre dopadlo, obaja stihli kvalifikáciu, ktorá je na tejto trati mimoriadne dôležitá, pretože v predchádzajúcich 29 prípadoch sa neskôr v nedeľu tešil až 21 krát z víťazstva muž štartujúci na pole position. No a včera samozrejme Mercedesi nedali nikomu šancu opäť raz, ale Lewis Hamilton bol rýchlejší o 59 tisícin. A tu sa v grafike pozeráme, ako by to vyzeralo, keby štartový rošt bol zoradený podľa tých časových rozostupov. V realite sú tie ich boxy, tie chlieviky vzdialené na 8 metrov. Tretí bol Max Verstappen. Ale všetci traja opakovali po kvalifikácii, že do prvej zákruty to je riadna diaľka a ešte veľa sa toho môže zomlieť. No víte, co je strašne zajímavé, že Mercedes tím překvapil všechny, s výkony svých motorů šel pro letošní rok hodně nahoru, takže zatímco pozornost FIA upínal v posledních dvou letech Ferrari, tak dneska je to Mercedes. A jedním z důvodů, proč FIA plánuje onen zákaz těchto party módů, které se na konci kvalifikace projevují přesně takhle, tak je pozice, ve které FIA už nemá možnost ověřit, jestli Mercedes třeba také nezavítal do nějakých šedých zón se svou pohonou jednotkou. Takže to nejspíš bude malinko jiné v příštích závodech. Sprint do první zatáčky. Já pevně věřím, že sprint do první zatáčky dneska nebude to jediné, co ve velké ceně Španělska 2020 uvidíme, ale je to na straně druhé sprint, na který se těším, protože jestli to byl rok 2013, omlouvám se, pokud nejsem přesný, tak Fernando Alonso ze čtvrtého místa na to první, a pokud se Verstappenovi třeba povede start nebo někomu z nižších pozic, tak máme zaděláno na pěknou detektivku. Naozaj ten slipstream je mimoriadně důležitý po štartě a může se toho zomlieť viac ako dosť. A my jsme načiahli do nášho archívu pre niektorých zlomyselníkov, čo sa na tejto trati udialo v roku 2016. Určite si to dobre pamätáte, pretože aj my s Tomášom sme riadne vrieskali vtedy do mikrofónov. Nico Rosberg versus Lewis Hamilton, oba Mercedesy mimo hry, a zo svojho premiérového víťazstva v kariére a zároveň pri premiére v Red Bulle sa tešil vtedy 18-ročný Max Verstappen. Lenže teraz už v Mercedese nesedí Nico Rosberg, ale Valtteri Bottas, ktorému mnohí vyčítajú, že mu chýba akási tá rozhodná agresivita, že si proste voči Hamiltonovi nedovolí. Je to tak? Mně se vlastně strašně líbí, jak oba jsou vyrovnaní, pokud jde o kvalifikační výkony, ale je to, jak to říkáš, není to tolik vyhrocené, jako to bývalo. Dokonce i novináři zmiňují, že to je taky důvod, proč Mercedes naprosto nemá problém držet Valtteriho Bottase vedle Lewise Hamiltona. On je prostě ten týmový hráč, který, jak se říká, tu loďku tomu týmu prostě nerozkývá. A možná bychom mohli na základě těchto záběrů říct, že velká šance Red Bull a Maxe Verstappena je ve čtvrté zatáčce, ale s Valtterim Bottasem zdaleka ne tak. Ono Valtteri Bottas je tam na to, aby nebol agresívny, aby nevyvolával tú agresívnu. Za 12 miliónov. Ja by som bol tiež prítulný.
aby nemali by sme moju vyčítať na druhú stranu, lebo to je naozaj pozícia, ktorú Mercedes proste vybudoval a toto je ich štýl toho, ako idú za svojím úspechom. A vidíme to krásne na trati v tých tesnejších súbojoch. Nie, teraz nebolo to inak na poslednom Silverstone, kde si naozaj oni navzájom dali veľmi veľa miesta. Nebolo to v žiadnom prípade tak tesné súperenie ako v sezóne Rosberg-Hamilton. 59 tisíc sekundy Lewis Hamilton včera prohlásil. No, už je Valtteri Bottas moc blízko, takže na co jsem zvyklý. Já bych chtěl tak tu 1,5, 2 desetinky sekundy. Nico Rosberg, právě jeho bývalý týmový kolega, říká, Hamiltonovi se musíte snažit vpašovat do hlavy. Zkrátka začít ho rozebírat zevnitř. Podle mého názoru přesně to, do čeho se Valtterimu Bottasovi nechce. Mm-hmm. On to aj otvoreně přiznal, že toto nie je cesta, ktorou by išiel. Fantastickú show predviedli včera mladí chalani v F2-kách. Bolo to ovplyvnené nejakými výjazdami safety caru. Akú možno stratégiu môžeme očakávať, špeciálne, ak sa ohliadneme pred týždňom? Čo to bolo na Silverstone? Rôzne zmesy, rôzny počet zastávok. Pneumatiky sú práve samozrejme veľké téma tady v Barcelone, ktorá je hodne náročná na aerodynamiku. To znamená i pak třeba v jízde tesne za sebou. Dneska možná, pokud Verstappen bude tak blízko Mercedesům, tak už například s týmu bude muset trošku víc zvolnit, protože tady jsou opravdu ty zatáčky tak náročné, že snadno odpálíte přední pneumatiky v jízdě za někým jiným. Na stranu druhou, co je rozdílné proti Silverstoneu, tak tam nějaká směs tady docela funguje i jako poměrně dobrá závodní guma, zatímco na Silverstoneu byla ta taktika těch použitý na co nejméně kol a okamžitě ji vyhodit. Asi se nedá očekávat strategie jedné zastávky, spíš dvě je ta ideální volba, ale přece jenom by se možná někteří, kteří to chtějí a musí udělat jinak, by pro tento krok mohli zkoušet sáhnout. Pavel Fabry sníva a vzpomíná premiérové pódium pre Racing Point, pretože kvalifikácia opäť dobre. Perez 4., Stroll 5., Alex Albon lepšia kvalifikácia ako v minulosti na 6. priečke. Opäť tam máme aj tie McLareny. Čo možno očakávať, aké rozdelenie síl v tomto strede pola a s ohľadom na pretekové tempo? Čo sa týka toho čela tých pretekov, tak si myslím, že naozaj bude vo vzduchu hlavne tá otázka z toho posledného Silverstone. Ako veľmi sa bude Mercedes trápiť v týchto teplotách s tými mekšími sadami pneumatík a v podstate do akej stratégie ich to doženie. Určite ten najzásadnejší faktor je, že tá tvrdá guma tu, je sa chce každý vyhnúť, lebo tá naozaj nefunguje. Takže v podstate trošku núti ostatných uvažovať skôr nad tými mekšími sadami. Neskôr Max Verstappen zase môže mať výhodu iba z toho, že jeho management pneumatik bude na lepšej úrovni a dokáže to. Ďalej Racing Point napriek tomu, že vedia vďaka party módu o kopírovaniu vlaňašieho Mercedesu a tak ďalej byť rýchli na jednokoloch kvalifikácií, tak sa zdá, že ten štýl a charakter toho auta zatiaľ setupovo úplne nepochopili a vidíme to v pretekoch, že vždy sa trošku prepadávajú. Čo zase zo zadu využíva vždycky Alex Albon, alebo chcel by využívať teraz na to priestor, má už konečne. Čiže ten pôjde dopredu, takisto Ferrari dokáže v pretekoch tak nejako zapnúť to auto a začne trošku fungovať. V neposlednej rade tam máme Sebastiana Vettela, ktorý bude prvý v podstate pravdepodobne na inej pneumatikovej stratégii štartovať. Takže myslím si, že od toho 6. miesta po minimálne 14. 15. to bude veľmi, veľmi zaujímavý súboj o body. Vettel nepostúpil do tretej časti kvalifikácie o 2000 sekundy, ale nakoniec bol asi rád, pretože jeho kolega Leclerc ide z 9. priečky na mekých gumách. Jednak čekám, že Sebastian Vettel bude chtít dojet do cíle závodu před Leclerkem, ale hlavne bez ohledu na to nominální rozložení na startu. Já cítím ve vzduchu, že se tam něco stane, ať už to jsou nějaké safety cary nebo divoké strategie. Lewis Hamilton dneska nevyhraje. Veštica Tomáš, to jsme velmi zvedaví. Dámy a páni, už nás iba minuty delia od samotného štartu, ale ešte predtým si pripomeňme 5 veľmi zaujímavých momentov z celej histórie Veľkej ceny Španielska. A potom už môžete ladiť svoje ovládače a audiostopy na tej českej Tomáš Richter a Pavel Fabry. A na slovenskej mi bude spoločnosť výdatne robiť a pomáhať Richard Gonda. Želám skvelý motoršportový zážitok. Hamilton had just pitted. Next up would be Kovalainen, but the McLaren didn't make it. He speared off across the gravel and careered into the tyre wall at Camps the corner. The monumental crash left his car buried in the tyres. Heikki's car was finally removed from the tyre barrier and the extent of the damage emerged. About 30 seconds before the impact, I don't remember, and about 2.5 hours after the accident, I don't remember. The Williams mechanics look on nervously as Ralf Schumacher catches up with his brother.
The Ferrari driver has a slow puncture in his left rear tire. Michael Schumacher makes life very difficult for his sibling, allowing Barrichello to close right up. He seizes the moment and moves into third position. Fantastic teamwork from the Ferrari drivers. An unusual impact on the final lap in 1991 saw three cars crash out of the race. When Minardi's Gianni Morbidelli and Jordan's Alessandro Zanardi collided, Morbidelli speared back onto the racetrack and took out his teammate Pierluigi Martini. The innocent Italian was out on the spot as teammate Morbidelli drove back to the garage on three wheels. Fisichella is looking around the outside of Irvine into turn one. Giancarlo turns in, contact, off they go. I was slow out of the last corner, so heavy, and he just hit the brakes and came straight across over on me, and I had to stand on the brakes very hard to stop hitting them, and two of us touched, and that was it, we were away. It was your corner, there's no question about it. Felipe Massa was running fourth and fending off pressure from Sebastian Vettel behind until his Ferrari team identified the Brazilian had been consuming more fuel than expected. Massa was instructed to slow down, and as a result, the Red Bull driver eased past. Felipe, mate, this fuel consumption is now too high. We won't get to the end. We need to do another stop. So you need to keep saving. You need to keep saving. Massa had held a 20-second advantage over sixth place Fernando Alonso, but on the last lap would relinquish the position and fall to sixth, where he would finish the race.